gopola ka lerato ditokololo tsa mephato ya Royal Bafokeng tse di tlhokofaletseng mo tirong kwa moepong wa Kimberley Coal. Robalang sentle banna ba Kgoka. Dirile ka thata go bona madi a go busa lefatshe le le tserweng ka dikgoka mo Bafokeng. Robalang sentle banna ba Kgoka. Mo losong go na le botshelo, mo botshwarong go na le kgololosego. Lekgotla legolo le tshelaka moleno mo direpotsane, mme ditlogolo tsa rona di tla aga dinokgono.